Dagiti kang runana damag ita ang Miyerkules. Bagyo amaymay manam na mga aglandfall iti Ilocos Sur wenno La Union intun rabii. Kasasada iti kalsada iti Cordillera. Wanwanawanan ti DPWH. Aksyon ti opisina amwen iti live interview. Duagasot in mapulo a pamilya ijay La Union nagbakwit. Panaglayos ken kawan supply ti kuryente mapaspasaran iti probinsya. Iti met Region 2, pagsagsaganaan dagiti LGU ti posible nga epekto ti bagyo amaymay. Food ken non-food items amay paay kadagiti maapektaran. Umdas sigun iti DSWD Region 2. Panangiraman ni PBBM iti katulagan ti gobyerno iti CPLA, CBA iti kalkalpas a sona. Tinagiragsak dagiti masiknan. Kinatalget dagiti estudyante iti University of Baguio kontra iti sexual violence, harassment ken panagabuso na ipanamnama. Ken iti amuyo kadi. Pilipinas ada iti Pacific Ring of Fire. Anya kadi daytoy. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. Adtuyan dagiti kang runaan ken nababara a damdamag itang aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti may kasangapulo katalong aldaw ti impeachment trial kontra iti Vice Presidente. Nagdamag dagiti Senator Judge iti testigo ti prosekusyon ani Attorney Roderick Wamil as Siguro State Auditor ti Commission on Audit. Kang runaan na dinamag ti daduma Senator Judge ti maata pa saan na panangisumitir ti opisina ti Vice Presidente iti official receipts ken sales invoice ti nakagastusan da iti 125 million pesos a confidential fund ti opisyal. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Ito po yung kauna-unang beses na puro AR po yung sinamit sa amin. Dayta ti sungbat ni Attorney Wamil iti saludsod ni Senator Judge Kiko Pangilinan no agbali na standard wenno kadawian a practice ti 30 nga ahensya ti gobyerno nga in-audit na ti saan a panangisubmitir iti official receipts ken sales invoice akas iti inarami ti opisina ti Vice Presidente iti 125 million pesos a confidential funds dagitoy iti December 21 aging 31, 2022. Sa mga ahensya na ito, 30 ahensya, masasabi mo ba na nire-require din yung liquidation ng official receipts at ng sales invoice? Yes po, Your Honor. Kasi yung requirement po ng circular ay ini-enforce po namin sa lahat ng agencies na ino-audit po namin. So sa 2022, from December 21 to December 31, ilang sales invoice o kaya official receipt ang kasama dun sa mga liquidation report? Wala pong sinabit sa amin, Your Honor. Ni isa. Acknowledgement receipts lang po yung sinabit sa amin. 849 acknowledgement receipts, tama? Yes po, Your Honor. So, ni isa dun sa mga ginastos, walang official receipt at walang sales invoice. Yes po, Your Honor. Dinamagpay ti senador ti testigo no anya ti epekto ti kaawan ti sales invoice ken resibo tapno mapanagnagan ti may sa abanag ket pudno a nagastos iti pannakagatang ti agas. Doon naman sa usapin ng kung walang sales invoice at walang official receipt, masasabi mo ba na halimbawa yung sa medicines, talagang medicines ang ginasta? Kung sinabit po sana sa amin yung official receipt po or sales invoice, masasabi po sana namin. Pero since AR lang po sinubmit, hindi po namin masasabi. Based on that documented. Kasi sinasabi nilang, total naman, just to wrap up, gamot naman yan eh. Di ba? Mabuti nga, bumibili ng gamot. Masasabi mo ba dun sa liquidation report nila na yung 122 million worth of medicines talagang medicines ang binili?
Hindi po, Your Honor. Indaw lawagmot ni Atty. Wamil no apay anasken ang masukimat ti confidential fund. Mr. Witness, para klaro po sa mga nanonood, kapag pinag-uusapan po yung confidential and intelligence funds, chinecheck pa rin po ng COA kung paano ginastos yung pera. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Okay, so ibig sabihin, kahit confidential ang tawag sa confidential funds, kailangan busisiin pa rin yung pinagkagastosan. Tama po? Yes po, Your Honor, kasi public funds po siya. Indaw lawag ni Atty. Wamil ti panang isubmitir ti OVP iti daduma at dokumento. Tanging period lang po na, sa pagkakalam ko na mayroong documentary evidence of payments based on may stay sa ICFAO yung fourth quarter of 2022. At based po dun sa kanilang documentary evidence of payments for that period, wala po silang sinamit na official receipt or sales invoice. Tanging mga acknowledgement receipts lang po. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kailian na sa ripatpatan ti sentro ti Baguio a Maymay itilaw da pa sa tibaknotan La Union. Itimat lokalidad mapasaran ti panagtudo ken stormy weather gapu iti Bagyong Maymay. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panawan ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipot iti Pagasa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 5, 2026. Kanayang alas 3 ng umaga, ang sentro ng Bagyong Maymay ay namataan sa layong 170 km west ng Baknutan, La Union na may lakas na umaabot sa 65 km bawat oras malapit sa gitna at may bugsong umaabot sa 80 km bawat oras. Ito ay gumagalaw sa southeastward. Narito naman ang ulat panahon. Ang Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Mountain Province at Abra ay makakaranas ng stormy weather dulot ng Bagyong Maymay. Ang Cagayan Valley, the rest of Ilocos Region, ang nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, Zambales, Tarlac at Nueva Ecija ay makakaranas ng maulan na may bugso ng hangin dulot ng Bagyong Maymay. At ang nalalabing bahagi ng gitnang Luzon ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagpulog-pagkidlat dulot ng Bagyong Maymay. Ang Metro Manila, Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Antique, Iloilo at Guimaras ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagpulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. At ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagpulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulan at stormy weather dulot ng Bagyong Maymay. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog hanggang timog silangan ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 16 hanggang 33 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:32 ng hapon at sikat bukas 5:37 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Larry Esperanza. Maraming salamat at magandang hapon po. Pagyamanan ni Tidaytang update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipot Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayunan nga update dito sa saadan ti panawan, kaya nagsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged, ti kanayon ang nakasagana. May naig iti dayta adamag, mapasaran lata ti panagbayakabak iti tudo iti Ilocos ken Cordillera. Kabayatan adalyasatan ti Bagyo a Maymay, mabalbalakadan ti publiko iti panaganad dagitoy. Detalye iti daytoy a report. Agtaltalinaed nga enhanced southwest monsoon wenno habagat ken tropical cyclone Maymay iti mang-apektar iti Baguio City. Pato-pato ka pa nagtudo nga ada imet na nga angin ken naulap atangatang nang runa iti malam iti mapaspasaran iti agdama iti syudad. Epekto ito ni tropical cyclone Maymay kasi nga kahapon tuloy nang nalusaw si LPA na formerly tropical cyclone Luis At doon sa namumuong bagyo dito sa western side
tuloy na nga naging bagyo, ano, at ngayon nga tropical storm Maymay. At ito yung na pagdulot ng mga pag-uulan at lakas ng hangin. At of course, yung southwest monsoon. So dalawa yung natin. Iti-forecast ti pag-asa dumalo ni Tibaknotan La Union ken paturong Mountain Province intun bigat iti tropical cyclone Maymay ken posible a marunaw metlaeng daytoy. Sigun iti pag-asa no ag landfall daytoy, mangitunda daytoy iti napigsa nga angin ken tudo a mapasaran pay aging Biyernes. Sigun pay iti pag-asa gapo iti tuloy-tuloy a panagtudtudo, saturated itan ti daga, a posible a mangitunda iti panagragaay ti daga. Kasi itong si Maymay, maaring maging tropical depression and then magiging remnant flow siya and then matutunaw din siya doon sa landmass natin habang binabagtas niya itong La Union papuntang Mountain Province, ano. Bukas kasi either na mamayang gabi or madaling araw maglandfall siya, no, at babaybay niya itong Mountain Province at doon na siya nakikita ng pag-asa na magiging low pressure area siya and then matutunaw siya. Palagi piti pag-asa ti doble a panaganad ng runa dagiti motorista gaputa manamnama a Northern Luzon ti rota dagiti daduma pay a bagyo. Kastamot asaanan a rumuar pay iti pagtaengan no awan ti napateg a papanana. Kabayatan na banbantayan pay ti pag-asa ti garaw ti Bagyo Adolfin a nasaripatpatan iti east-northeast ti extreme Northern Luzon. Kabayatan nagtaltali na eda suspendido ti face-to-face class manipod elementarya aging senior high school iti Baguio City. Nakaruwaran ti Baguio Luis iti masakupan ti Pilipinas nga mapatpadaanan ti isasarakpay ti kanayunan a bagyo iti pagilyan. Gapit na ito'y agtutuloy mat ti panagbantay kan panagsagana ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Ken kang runaan nga apektado iti agdama dagiti kalkalsada iti Cordillera. Itagundaway at dito opisina ti Department of Public Works and Highways Cordillera ni Jezreel Kate Labizar para iti kanayunan nga update iti aksyon ti ahensya kadagiti kalsada na naapektaran iti panagragaay. Jezreel. Yes, Jorton, naka-blue alert ita ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kas panagsagana da kan panagmonitor iti epekto ti habagat kan dagiti mapalpalabas a panagdalapos dagiti bagyo iti rehiyon. Maibasar iti kaudyan a datos ti DSWD Cordillera itay alauna ti malam, dumanonan iti pakabuklan a 22 pamilya, abukbuklan ti 70 ket may isang individual ti naapektaran ti bagyo Luis. Maymay ken habagat. Inam a pamilya ti manipod iti syudad ti Baguio. Bayat asa nga pulo ket inam iti Benguet. Talumot ti na-report a partially damaged a balay, dua ti manipod iti syudad ti Baguio, maysa iti Benguet. Dagos met an naipayan ti tulong dagiti pamilya an naapektaran. Iti agdama, agtultuloy an nakasagana ti quick response team ken dagiti nakapreposition a relief items ti ahensya kadagiti nagduduma a probinsya. Itamot agundaway Jorton Christine makadwa tayo ni Engineer Patrick Sarilo, mangidadaulo ti Safety and Disaster Management Division ti DPWH Cordillera, tapno mangipaay iti update kadagiti kalsada iti rehiyon. Sir, good afternoon po. Umuna laengan nga saludsudukan anya ti agdama a sitwasyon dagiti kalsada iti Cordillera iti panagdalapos ti Bagyong Luis ken daytoy agtultuloy pelaeng nga epekto ti habagat ken ti paumay a bagyo nga Maymay. Almost amin nga probinsya tayo ket dati na-experience tayo nga landslides. Kailang ti kasla may bagak dita nga question. Yes, sir. Sir, mano nga road sections tayo ti apektado tanadakamat mo amin nga probinsya, halos amin nga probinsya ket adati landslide na. Manumat ti na ilista tayo matla ang road closure ken possible ita amalon. Adati na ilista tayo nga 173 nga apektado nga road sections as of 3 p.m. tatangal daw. Adati 170 nga number of landslides nga nailista tayo mutlaeng. Kan regarding the closed nga road sections, adati 5 nga nailista tayo
based on the report, idi 9 o'clock tatay nga agsapa nga madatin na open nga duwa daytoy day Lower Kalinga ken daytoy Tawang Ambyong Road. Di Tawang Ambyong Road ket madabang impaklose ti local government unit. I-open danton to around 5:30 tatangal daw. Sir, kabayatan na adamat ti damag dagiti anchors tayo ijay studio ni Jorton ken ni Christine. Naimbag nga malam sir ni Jorton Campana raytoy. Sir, nadakamat yun datay dagiti insidente iti landslide kan dagiti nakasara nga kalsada ngem ada kaditi monitoring tayo kadagiti bisita kadagiti kakailyan ken motorista tayo no ada dagiti insidente nga nakairamanan da sir. So far, sir, awanti na monitor me nga untoward incidents, sir. Ken it's a good news nga awan dagiti nairamraman nga motorista nga pakasak na latta dagiti kakailyan tayo nga biyahero. Kumusta sir ti ipatpatungpal tayo nga addang tapno mailukat ken madalusan dagitoy nga road sections ken umdas kadimat sir ti equipment ken personnel tayo nga uray no agtudtudo kat nakasagana da iti kalsada. Tatan, adati madamang 14 nga ongoing road clearing operations tayo. Kan dagitoy agtatrabaho ditoy adati around 59 personnels nga agtatrabaho ditoy. Regarding the heavy equipments nga na-deploy, adati na-deploy ti opisina nga 12 nga heavy equipments. Han nga kasalad dito di ay tulong nga nagapoy ti LGUs wano kadagiti contractors ono private individuals. Speaking iti dakdakamatan yun nga assistance kasano ti koordinasyon ti ahensya tayo kadagiti LGU, MDRMO kan kadagiti masaknan pay nga individuals tapno dagos tayo nga agresponde kan agdalos kadagitoy apektado nga kalsada sir. So far, sir, may ati coordination tayo with the LGUs. May isa nga example dito'y circuit, dito'y Ito'y coordination ti Benguet 2nd District Engineering Office with the Kibungan LGU. Kan may sapay, dito'y coordination ti Mountain Province 1st District Engineering Office with a certain private individual. Naimbaga malam Sir Patrick ni Christine Sabaway daytoy, anyamot dagiti long-term mitigation measures ti ahensya tapno maliklikan ti panagregaay ti daga ken dadumapay adadael kadagiti kang runaan na kalsada iti rehiyon no panagtutudo. Usually ma'am, ti aramin ti ahensya ket daytoy slope protection measures para at least maka-countermeasure tayo dagitoy effect ti landslides uno ti landslides nga makuna kan adadagay dadumapay like bioengineering ma'am. Sir, anyamot dagiti lugar iti rehiyon iti agdama ti maibilbilang kas high risk iti landslide ken kasano tayo nga mabantayan dagitoy iti ahensya? So far, ada kami nga information regarding the high-risk places, ti critical nga province kat day Benguet. Iso ti pinaka-critical nga province di Benguet, sumaruno ti Apayao. With regards to District Engineering Office jurisdiction, ti pinaka-critical tayo regarding dagiti landslides nga may experience tayo ko daytoy jurisdiction ti Benguet 2nd District Engineering Office, sumaruno ti Ifugao 1st District Engineering Offices, Santo dagitoy District Engineering Offices ti Apayao. Sir Patrick, maudi langan sir mensahe tayo mat kadagiti LGU wenno anya dagiti mensahe tayo iti LGU ken barangay officials akatulungan tayo mat iti road situation monitoring. Go ahead Sir Patrick. Ti mensahe tayo kadagiti da dagiti bibiyahe
kailangan nga take to the extra precaution. Tatanga bulan, iso ti pinaka-peak ti landslides tatanga bulan. Kan numabalin numabalin nga agala tayo ti gubag, mabalin nga agala tayo tapno in case na may stranded tayo ti dalan, antayo nga makasubli at least prepared tayo. So di ma'am. Pagyamanan ni Engineer Patrick Cirilo Manipod Safety and Disaster Management Division ti DPWH Cordillera ti oras ken updates nga impaayo kada kami. May naig iti dayta damag iti rehiyon Cordillera mapaspasaran pay iti daduma nga paset ti rehiyon ti panagragaay ti daga bayat a suspendido lata ti klase kadagiti daduma pay a pagadalan. Iti kibungan nargaay ti daga iti palidan poblasyon iti Governor Badudangwa National Road ken not possible mat ti bio section iti sagpat gapu iti panagragaay ti daga ken panagtenag dagiti batbato. Iti mat Kalinga not possible ti Balbalan Pinukpuk Road iti taga Pinukpuk Kalinga gapu iti panagragaay ti daga ken natnag poste ti kuryente anang lapad iti kalsada. Gapu iti Bagyo Amaymay, si Spindermat, ti dadumapay a lokal a gobyerno ti klase, iti para publiko kan pribado a pagadalan. Kabayatan na nang ipaay ti lokal a gobyerno ti Kapangan Benguet, iti relief goods kan health kits kadagiti naapektaran a residente iti Gadang Kapangan. Iti initial report sa nga 10 a pamilya tinagbakwit, 2 a pamilya tinaapektaran iti panagraga iti daga iti likod ti balayda, kan 3 a balay ti partially damaged. Manarimaan pa lang ti validation kadagiti nadadaol abalay. Nakabayog iti signal number 1 ken signal number 2 ti nagduduma lugar iti Region 1 gapu iti Bagyo Amaymay. Epekto daytoy kadagiti probinsya ti rehiyon. Amuen iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Ijay La Union, rinikos kin sinukimat dagiti mayor tunggal munisipyo ti masakupanda ng runa kadagiti river systems, coastal areas ken lugar a posible a maapektaran ti panaglayos ken panagragaay para iti panakaibakwit dagiti residente. Nangidanon dametlaangen iti pauna at tulong kadagiti umili ken tinutukan dati clearing operations kadagiti kalsada a nagaburan iti panagragaay ti daga. Iti report ti La Union PDRRMO, nasurukan iti 260 a pamilya tinagbakwit gapu iti epekto ti bagyo ken hanging habagat. 166 a pamilya abuklan iti 519 nga individual tinagbakwit kadagiti evacuation centers ijay Nagilian, Bagulina, Baknotan, ken Bangar bayat adumanon iti 33 a pamilya abuklan iti 119 nga individual tinagkamang kadagiti kabagyanda. Dumanon met iti 61 a pamilya iti bawang ken aringgay tinailista kas preemptively evacuated wenno nasapa ang nagbakwit pakairamanan dagiti na stranded a residente ti Lower Tumapok, Burgos, La Union. Dagos met ana ipaayan iti food packs ken kaskanan nga assistance dagiti nagbakwit iti ili. Mapaspasaran met laeng ti panaglayos iti sumagmamano a lugar pakairamanan ti San Fernando ken Santo Tomas manipod iti Kalmana. Inmuna metten ana kanselar ti klase ken trabaho kadagiti opisina ti gobyerno. Kabayatan na nang ipatungpal ti clearing operations kadagiti irrigation facilities ti Pangasinan ti National Irrigation Administration. Dagos da nga inikat dagiti natumba kayo na urnong apitak ken dadumapay ana ipulat kadagiti kalsada ken pasilidad iti irigasyon. Impanamnama met ti DSWD Ilocos Region ti kinasagana da amang ipaay iti assistance kadagiti maapektaran na pamilya iti Region 1. Iti datos ti DSWD Region 1 nakaprepositionan ti nasurok 143,000 na food ken non-food items kadagiti LGUs para iti madagdagos apan nakaiwaras daytoy. Buklen daytoy ti nasurok 113,000 na family food packs, nasurok 13,000 boxes ti ready to eat foods, ken nasurok 12,000 a non-food items sa pakairamanan ti family kits, hygiene kits, kitchen kits, ken sleeping kits. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kabayatan na impanamnama ti DSWD Cagayan Valley nga umdas dagiti food and non-food item nga ipaayda kadagiti maapektaran iti Bagyo Amaymay.
Nakasagana met ti Coast Guard District North Eastern Luzon nga agresponde ti agbalin nga epekto daytoy. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Gapoy ti Bagyo amay ken habagat, kanselado ti klase ti kindergarten iti pakabuklan na probinsya ti Isabela, Cagayan, ken iti Nueva Vizcaya, ken aging ga elementarya met iti Quirino. Kabayatan na, impasigurado ti Department of Social Welfare and Development Field Office 2 ang nakasagana da nga agresponde iti posible nga epekto ti Bagyo Amaymay. Impanamnama ti ahensya nga umdas ti stockpile ti food ken non-food items kadagiti coastal municipalities iti Isabela. Iti agdama, adan iti agrup 8,600 a family food packs ken agrup 2,300 a non-food items, tinaywaras iti ili ti Makunakon, Divilacan, Palanan, ken Dinapige. Nakasagana matan ti Coast Guard District North Eastern Luzon nga agresponde iti anyaman nga epekto nga itunda ti Bagyong Maymay. Agtaltalinaed ang naka-blue alert status ti ahensya ken Coast Guard Station iti probinsya ti Cagayan. Maipatpatumpalata ti no-sale policy gapo iti panagtudo. Nang isiyang katapay iti Personnel and Equipment Readiness Inspection kas panagsagana da iti agbaling nga epekto ti Bagyo. Ken iti Nueva Vizcaya, totally not possible ti Kayapa Proper Provincial Road o Yawe Section nga agturong iti Kayapa Proper East, Kayapa Proper West, alang sa Laksak, ken Kabatan alang. Mabalbalakadan met dagiti umili, iti panagannad gapo iti agtultuloy a panagngato ti level ti danom, iti Magat Dam, at dumanon iti 166.10 meters above sea level. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Padaanan, panangiraman ni PBBM iti katulagan ti gobyerno iti CPLA-CBA iti kalkalpas a zona, tinagiragsak dagiti masiknan. Kinatalgad dagiti estudyante iti University of Baguio kontra iti sexual violence, harassment ken panagabuso, naipanamnama. Ken iti amuyo kadi, Pilipinas ada iti Pacific Ring of Fire. Anya kadi daytoy. Dagita kanda dumapayadamag kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, tutukan ang aksyon ng pamahalaan sa dumaraming insidente ng karahasan sa paaralan. Paano nga ba pananatilihing ligtas ng mga kinauukulan ng mga kabataan sa kanilang pangalawang tahanan? Sa ibang usapin, abangan din ang kanilang mga inisyatibo na sisiguro sa tuloy-tuloy na pag-aaral ng mga estudyante sa gitna ng mga sakuna. Huwag ding palampasin ang tungkol sa requirements, qualifications at resulta ng National Assessment for School Heads sa Cordillera. Department of Education Cordillera, sa issue at serbisyo. Agsubsubli ti kang runaan na damag. Impaksa dagiti kamang ti Cordillera People's Liberation Army ken ti Cordillera Budong Administration ti panagyaman da kini President Ferdinand Marcos Jr. Kalpasan nga impaganat-gat na ti pan nakakumpleto ti katulagan ti gobyerno iti nasa a grupo idi pay 1986. Detalye iti daytoy a report. We are now ready to formalize a historic completion of the government's peace pact with the CBA-CPLA. Daytoy ti maysa kadagiti impanamnama ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti State of the Nation address na idi napalabas alawas. Daytoy a mensahe ket dakkelabanag para iti grupo ti Cordillera Budong Administration and the Cordillera People's Liberation Army wenno CBA-CPLA. Well, it is a welcome development for the Cordillera and for the CBA-CPLA. We have been waiting for this for a period of time, and we are really grateful that only President BBM have spoken in his zona and no other president have did this. Sigun iti dadaulo ti grupo aday tuyon kumati tiyempo tapno pagsasaritaan iti nabayagan a kidkidawan ken kampanya ti grupo ti panagbalin nga otonomiya ti Cordillera. Namnamaan da iti pan nakapasa ti Organic Act for Autonomy iti rehiyon ken reactivation ti Cordillera Budong Administration kas maysa a komisyon. Ururayon mo ti grupo iti schedule da no kaano da a personal a makasarita iti presidente.
Numapatgan man para iti grupo ang makasarita iti presidente, namnamaanda. In-expect po natin dyan ay magkakaroon tayo ng maliwanag na usapan tungkol sa pagkakaroon ng Cordillera Autonomous Region. Hindi lang po yung CBA-CPLA kasi po ang CBA-CPLA na usapin para sa mga tiga-Cordillera ay napaka sikip po na usapin po yan. Ang hihingin po namin na pag-uusapan with the President is yung pag-a-approve ng Congress dun sa autonomous region ng Cordillera. Sigon iti spokesperson ti grupo may sa ti pakasaritaan ken panggap ti CBA-CPLA, daytoy kat agbalin nga otonomiya ti rehiyon Cordillera. Kayat iti grupo ang malawlawagan no anya ti takder iti presidente panggap iti kiddaw dagiti grupo ken dagiti Cordilleran. We are expecting to pag-usapan yung kung ano talaga yung papupuntan ng peace process. So sa peace process po natin sa Cordillera, kailangan po natin yung Organic Act. Mamati-mat iti grupo a posible a magunod ti Cordillera iti panagbalin nga otonomiya no ipaayanda iti atensyon ken adalan nga usto tinasao akid daw. As stated by the President in his SONA, the best way to close this one with finality is sana the national government will support us in our clamor for autonomy. That will once and for all close this. Kanayunan pa'y damag napadayawan ti lokal a gobyerno ti La Trinidad ken ti La Trinidad Municipal Police Station iti kalapas at 31st Community Relations Month culminating activity iti Campo Crame. Gapo iti naidumduma a panagkaykaysa ti komunidad ken ti pulisya iti nasao nga ili. Detalye isang bay ni Jezreel Kate Lapizar. Nabigbig ti munisipyo ti La Trinidad kas Outstanding LGU Stakeholder of the Year bayat ang nabigbig mo ti La Trinidad Municipal Police Station kas Outstanding Police Community Affairs and Development iti naangay a PNP 31st Community Relations Month culminating activity iti PNP National Headquarters. Personal nga inawat ni Mayor Roderick Awingan ti award ti LGU. Kinunana a posible daytoy gapo iti pan nakikaykaysa dagiti nagduduma a barangay, komunidad ken umili ti La Trinidad. Imbinglay na met dagiti sumagmamano a best practices da a nakatulong tapno magunod da ti pammadayaw kas ti pan nakaaramid ti nagduduma nga ordinansa para iti pan nakarambak ken pan nakaangay kadagiti nagduduma a programa para iti police community relations iti ili. Sinad po natin ito yung suporta ng ating local government unit sa kapulisan at mga stakeholders para po mapaganda yung relasyon. Meron din po tayong mga La Trinidad Women's Brigade at marami pa pong iba. Dinayaw na mo ti La Trinidad Municipal Police Station ang mangipapaay ti community service-oriented policing kan ti panangipasigurado ang natalgad ti kasasaad dagiti umili. Sana nga yung recognition na to ay magbigay pa ng lalong mas maluwang na inspirasyon at motibasyon sa ating pong mga different stakeholders para ituloy-tuloy natin yung pagpapaganda ng partnership ng unang-una, yung kapulisan, ng local government unit at ating community. Agyamyaman mo ti La Trinidad MPS ti tulong kan pan nakikaykaysa ti amin amasakna na arason iti pan nakagunod da ti pamaddayaw. Yung award na ito yung nagpapakita nga ng magandang partnership ng ating local government unit, yung ating community, yung ating mga kapulisan, and yung lahat ng ating mga stakeholders dito sa munisipyo ng La Trinidad. Inayon na ang makatultulong pa'y kadakwada ti pan nakabukol ti Municipal Advisory Council para iti police transformation and development. Kung hindi sa support na binibigay nila sa ating kapulisan, hindi natin makukuha actually itong award na to. And ito rin yung isang alas natin kaya bumaba din yung ating crime incident. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.
Iti damdamag Cordillera City Disaster Risk Reduction and Management Office nang isayangkat iti Coordinated Active Shooting Drill ijay Tabuk City. Ken 820 a benepisyaryo iti probinsya ti Kalinga. Agnumar iti uplift program ti gobyerno. Kanayuna na detalye iti report ni Angel Kim Pengostro. Iti Tabuk City, nang isayangkat ti City Disaster Risk Reduction and Management Office ken Tabuk City Police Station, kadwa ti Barangay Local Government Unit ti dilag iti Coordinated Active Shooting Drill. Dagitoy a drills ket nairanta amang papigsa iti kinatalged dagiti estudyante, manursuro ken dagiti kameng ti pagadalan no adda ti emerhensya. Agserbi ti nasaong aktibidad dakas automatic protocol asuruton dagiti otoridad tapno masalakniban dagiti agad-adal ken dagiti daddumapay at tao iti pagadalan. Kabayatan na 820 poor and near poor households iti Kalinga ti nakaawat iti 2,000 pesos monthly financial assistance iti unagteen na mabulan iti sidong ti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Program ti gobyerno. Sigun iti Social Welfare and Development Team Leader, nasurok 5 gasot nga individual ti umawat iti umunangal daw ti uplift. Bayat amanamnama nga umawat ti 3 gasot pay nga individual. Kasi kinaster po natin yung province of Kalinga para hindi po sila mag-flock at the same time hindi po sila matagalan sa proseso. Medyo maraming steps po kasi ng pagdadaanan to ensure that DSWD is able to capture all the necessary informations for a smooth payout in the next 5 months. Nangiwaras ti Department of Environment and Natural Resources iti land titles, nangidonar kadagiti produkto ti kabakiran, nangipaulog iti permit ken nang bukol iti partnerships kadagiti na duma-duma a sektor, tapno may rugi ti ganuat a lunti ang bukas, patents, permits and partnerships iti Cordillera Administrative Region. Agserbi ti lunti ang bukas kas plataporma tapno mangipaay iti naornos a serbisyo publiko ken mangbigbig kadagiti compliant stakeholders. Naitampok iti launching ceremony ti panakaipaay ti special ken residential patents kadagiti nabigbig nga agtagikwa iti daga. Panakaidonar dagiti nakumpiskar a produkto, panakaipaulog dagiti environmental compliance certificates ken provisional agreements ken ti turnover ti geohazard maps. Angel Kim Pengostro para iti Pagilian. Iti damdamag Region 2 pan nakipatakder ti 560 million pesos agatad ti Cagayan High Value Crop Industrial Processing Center isaksakat ti probinsyal a gobyerno. Ken agarup sang ribo akamang ti probinsyal a gobyerno ti Cagayan na ipasidong iti random drug testing. Dahita kanda dumapay a detalye iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, ilong-lungalong ti probinsyal na gobyerno kadwa ti Department of Agriculture Region 2, ti panakipasdak ti Cagayan High Value Crop Industrial Processing Center, may sa 560 million pesos a flagship agro-industrial project, amang papigsa iti produksyon dagiti na duma-duma a produkto. Iti development no roadmap ti proyekto, maadaan iti 5 nga HVC processing facilities para iti mango processing iti Santo Niño, banana processing iti Alakapan, citrus processing iti Abulog, pineapple processing iti Gonzaga, ken cacao processing iti Tuwaw. Dakkel nga adang daytoy iti implementasyon ti developing rural industries through value chain enhancement and sustainability when a drives program ti probinsyal na gobyerno nga adaan panggap amay tandudo ken mapaduruas ti produksyon dagiti produkto. Kabayatan na, naipasidong ti agarup sa nga ribo nga empleyado ti probinsyal na gobyerno iti random drug testing apasa ti panaypatungpal ti drug-free workplace program. Panggap ti nasa a programa a mapagtalinaad ti kinatalgad, nadalus, ken produktibo a panggadaan dagiti kamang ti Kapitolyo. Kabinadang da iti nasa nga aktibidad ti Philippine Drug Enforcement Agency ken dadumapay.
ken iti Nueva Vizcaya, napadayawan dagiti outstanding disaster responders, municipal disaster risk reduction offices, ken student advocates iti naysayangkat a National Disaster Resilience Month. Dagiti nag-champion ket nakaawat iti 50,000 pesos, 40,000 pesos met kadagiti first runner-up, 30,000 kadagiti second runner-up, ken 10,000 kadagiti daduma a finalist kas consolation prizes. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Baligi nga inispal ti Coast Guard Substation Apari West and Coast Guard Substation Balesteros iti talo nga individual ang napupok iti bubon ijay Barangay Plaza Apari Cagayan. Dagusan ang ipatungpal dagiti masaknan iti search and rescue operation kalpasan na nakaawat da iti report may naig iti insidente. Naitaray iti pagagasan dagiti biktima para iti panakataminda. Iti investigasyon simrak dagiti biktima iti bubon tapno agdalos ngem saan daan na baela na rumwar gapo iti oxygen deficiency. Imbalag ti Philippine Coast Guard iti publiko ti panagobserbar da iti property safety measures no agturong kadagiti confined spaces nasaya at a ventilasyon ken panagaramat iti protective equipments. Iti panagtultuloy ti kang runaan at damag. Impasigurado ti University of Baguio nga araramiden da amin na wagas para iti kinatalged dagiti estudyante ken manorsuro kontra iti sexual violence ken anyaman nakita ti panagabuso. Iti impablaak nga statement ti universidad ag aksyon da adagos ti iti anyaman a report iti uneg ti pagadalan nga addaan pakainaigan iti sexual violence. Iti kanito nga dati verified report saknan ti daytoy dumalan iti proseso gaputa saan apan panunuyan ti pagadalan ta sexual violence, harassment, abuse ken panangibalas. Ti Complaint Handling Office ken Committee on Decorum ti agaksyon iti anyaman a reklamo. Ikagkagumaan ti pagadalan a matunton ken makauman ti individual ang nagpost iti social media anang akusar iti daduma nga empleyado ti pagadalan ang maatap at naglabsing iti paglintagan. Nakasagana pa iti pagadalan ang mangipaay iti proteksyon, assistance ken kaskanan nga intervention iti nasao nga individual. Imunan ang nagwaras iti social media ti post ti individual nga adda ti maatap ang manorsuro iti nasao a pagadalan amang biktima kadagiti estudyante. Kaspasat ti selebrasyon ti may katalupulo katalo a PCR month. Impaima ti Tuba Municipal Police Station ti naurur a kwarta ti insayang katda a concert for a cause iti dua a benepisyaryo. Benepisyaryo ditoy ni Patrolman JP Von Risile nga adaan iti sakit a leukemia ken ni Rafi Labot Dalos a na-diagnose nga agsagsagaba iti squamous cell carcinoma. Nakaawat da iti sag 94,000 pesos ang maaramat para iti panag-agas dagitoy. Ti Concert for a Cause ket impatungpal ti Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development ti Tuba MPS. Pasat ti aktibidad iti inatang sunigaet a best practice ti istasyon. Manipod kadagiti napipig sa Baguio kan makadadala gingined agingga iti panagbatak ti bulkan kan panagragaay ti daga nagbalina na pamilyar a paulo ti damdamag ti Pilipinas iti lubong gapo kadagitoy adidigra ngam apay kadi a karaman ti pagilyan tayo kadagiti kadauyan a daldalapusan ti didigra amuan kinidayan Monica Tukay. Amuyo kadi kakailian amay sa ti Pilipinas iti world's most disaster-prone countries iti entero asang kalubungan. Makagapo daytoy iti naydumduma a lokasyon ken geografiya tayo. Umuna a rason, ti Pilipinas ket adda iti pasat ti Pacific Ring of Fire
40,000 kilometer belt tinang likmot iti Pacific Ocean nga adaan iti 75% nga aktibo a bulkan ken agarop 90% a panagdayeg iti lubong ti mapasamak. Daytoy ti gapwanan ti nagduduma a kalamidad a mapaspasaran iti pagilian kas iti gangganad, panagbetak ti bulkan ken uray dagiti tsunami. Ti pagilian ti pagtaangan iti nasurok 20 nga aktibo a bulkan ken ado nga aktibo a fault system. Pakairamanan ti Philippine Fault Zone ken ti Valley Fault System a napagbalin ti seismic activity a regular a mapaspasamak iti daytoy. Lord, maawa ka! Woo! Dito ka lang! Diyan ka lang! Diyan ka lang! Diyan ka lang! Dito ka sa gilid! May kadwa, sigunmet iti pag-asa, agarok 20 a tropical cyclones tunggal tawan ti sumsumrek iti Philippine Area of Responsibility. Kanwalo aging gasyam ti dumalan wenno aglandfall iti Pilipinas. 70% iti daytoy ket mabukbukal iti bulan ti Hulyo aging ga Oktubre. A pagsagsaganaan iti amin nang nangruna iti gobyerno. Itaatawan, manamnama ang makapasar tayo iti 2 aging ga 4 a bagyo iti bulan ti Agosto. 2 aging gatadlo inton Setyembre, may sawano 2 iti tunggal bulan iti Oktubre aging ga Desyembre. Ilawlawag pa iti pag-asa at nabara at temperatura ti taaw iti aglawlaw ti pagilian, ti mga pa iti enerhiya a kasapulan, tapno dumakkel ken pamigsadag iti tropikal a bagyo. If you kill the environment, you kill everything. 1/3 of the Filipino, 1/3 of the Filipino depends on our natural resources. Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? May katlo ti climate change. Nakapadasan ti Pilipinas iti panagnato ti temperatura. Adimanon iti group 0.65 degrees Celsius manipod 1951 aging ga iti 2010. Tinabara a temperatura kat mabalin ang mga itunda iti todo. Napigpigsa a storm surge ken ad-ado a nakaro a weather impacts. Sigun kadagiti managsirarak, ti sea level ket ngumato, ken dagiti heavy rainfall events, ket umado nga agbalin a posibilidad ti nakaro a panaglayos, nang nangruna kadagiti nababa a komunidad iti igid ti baybay. Kabayatan na, sigunmat iti Department of Budget and Management, estimate ita manipod iti Philippines Government's 2026 Fiscal Risk Statement, ti average natural hazards manipod iti bagyo ken ginganad ket dumaron iti 177 billion pesos ti losses iti public ken private asset tunggal taon ang mga presenta ti dakkel nga epekto ti ekonomiya. Ita amuyon baro nga aldaw, baro nga adal. Kailian, ti word of the day tayo ita, Bagyo, iti Ilocos, Sigwa, in Filipino can storm, iti English. Partner Christine, ita nga lawas, anya kat nagsasaruno, ti mapaspasaran tayo nga weather disturbances, particularly makuna tayo nga dagito kat bagyo, nga iso ti cause iti mapaspasaran nga panagtudo, ken syempre, kada tayo matlang rumrumwar, agtatrabaho kat nalampok, tatang aldaw, ken iti report ni Miss iti reports yu tatay, ken iti interview kadag iti masaknan nga hensya, apektado dagiti kalsada, gapo iti panagraga ay partner. Partner Jorton, iti iti interview tayo tatay iti pag-asa niya, dumanon iti talo aging ga upat a bagyo ti mapasaran ditoy Cordillera, particular Cordillera, Northern Luzon, gapo daytoy bulan ti August, iso nga doble iti panaganad nang runa kadag iti motorista tayo. Sa payla kumata, upat lang dayta ken saan una nga napigsa, ta kunam upat tatanga August ngam first week paylang partner ket adan ti nagsasaruno nga Typhoon Louis, bagyo nga Luis, bagyo nga Maymay, ken adapay ti maysa nga at pangpangtang nga summer partner. When partner Jorton, iso nga dagitoy kailian tayo habang adapay iti gundaway nga agsagana, kadag iti balay nga kasapulan nga tarimaan tayo, wenno andaman iti ornusan tayo, ket tatanga medyo makita tayo pay iti ruwar nga hanen nga kasjay nga kapigsa iti tudo,
ket mabalintayon nga isimpa dagiti kasapulan nga isimpa tayo. Tanihan tayo nga amo no damdamarabi tumama wenno dumalapusan iti daytoy garod mapadpadaanan nga bagyo a maymay. Pakabuklan nga advisory tayo or palagip tayo partner ket aganad kadagiti sumangbay nga didigra ngam tatak at pagsaganaan dagiti epekto ti bagyo. Partner Christine, sakbay tanga pumakada itanga malam, alaan tayo dito nga gundaway nga mangkablaaw iti may sa kadagiti kadwa tayo dito PTVCordillera amang silselebrar iti kasangay na. Happy birthday kaniya Miss Ala Sungduan kararagiti mataginayon salon at mo nga isuti iga mo ang mga iwan kan mangtultulong mat kadagiti ipatpatag mo iti biyag. Happy birthday Miss Ala sapay lakuma ta magunod mo ti amin na tarigagay mo iti biyag nang runa ti naipa duma a kinaragsak a naitani para laeng ken ka ang rasumbay ta sa Once again, manan, happy birthday, Ma'am Ala. Kalpasan, tikang runa na damag dito'y Amianan, Alozon, padaanan met ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dahita ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itang aldaw, siya ni Jorton Campana. Indanon mi kadakayo dagiti nababara, kompleto ken napapatag nga impormasyon. Siya ni Christine Bornolia sa Baway. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken YouTube. Aging gamanan intun bigat. Padaanan Lunes aginggat Biyernes agrugi iti alas 4 ti malam. Para itumno husto ken listo at damag. Da kami ti mapagpiaran. Daytoy ti kang runa na damag.